Riigikogu on võtnud küll enda initsiatiivil, küll Euroopa sundimisel või soovil vastu hulga keskkonna ja kliimapööret puudutavaid otsuseid. Täna hakati siin arutama, palju see maksab. Teemat arutas riigieelarve kontrolli erikomisjon. Saite siis nüüd selgeks, palju see maksma läheb? Ei, aus vastus on. Ja seda möönsid ka valitsuse esindajad ise, et nüüd kliimaseadusega püütakse siis mingi terviklik maksumus kokku lüüa. Et on väga palju pabereid, mida erinevatele konkreetsetele õigusaktidele on siis arvamuste arvamiseks on valitsuse erinevad ministeeriumid tootnud, kuid sealt ühe metoodikaga tervikvastust välja ei tule. Ja ühtset sellist numbrit tegelikult, mis on see kulu, ei olegi õige välja tuua, sellepärast et selle mündil on mitu külge. Et kui me vaatame näiteks ka hoonete renoveerimist või korteri renoveerimist, et ühest küljest on see mulle kulu, kui ma oma korterit renoveerin, aga teisest küljest on see jälle mulle kasulik pikemas perspektiivis, sellepärast et ma maksan vähem oma küttearvete eest. Suurusjärk on aga miljardites. Näiteks CO2 kaubanduse tõttu on inimesed maksnud umbes 2 miljardit eurot keskkonnatasusid. Aastast 2027 laieneb CO2 kvoodi ostmise kohustus ka väikestele katlamajadele ja transpordile. Kuidas siis iga riik jõuab selleni, et milline viis nende eesmärkideni jõudmiseni on kõige õigem? Ja seal näiteks Eesti puhul me oleme viimase 2 aasta jooksul töötanud välja kliimakindla majanduse seadust, kus me oleme just sedasama tööd teinud väga spetsiifiliselt igas valdkonnas, et kus on siis meil kõige mõistlikum neid muudatusi teha, kuhu on kõige mõistlikum investeerida selleks, et nende eesmärkideni jõuda. Keskkonnakomisjon arutas täna EKRE ettepanekut üldse CO2 kaubandusest loobuda. Selle ettepaneku menetlemisel esindab Keskkonnakomisjoni aga Eesti esimeseks kliimanooreks tituleeritud Hanna Lahe. Eelnõu ilmselt lükatakse suures saalis tagasi. Meil on väga vähe saadikuid, kes on sama skeptilised taastuvenergia ja selle heitmekaubanduse suhtes, nagu EKRE liikmed on. Ma arvan, see on nendel selline ideoloogiline kaalutlus, et kõik, mis seostub taastuvenergia ja kliimaga, on nende arvates halb. Aga eelnõule ei olnud tehtud ka piisavat mõjuhinnangut, ehk siis mis tegelikult EKRE sellega soovib saavutada, me ei saanudki komisjonis aru. Kogu see rohepöörde jutt on hiiglaslik petukaup. See on üles ehitatud jutule, et CO2 on mingisugune mürgine gaas, mis ohustab elu planeedil Maa, tegelikult on täpselt vastupidi. CO2 on eluks vajalik gaas meie atmosfääris, mis hoiab rohelust üleval. Mart Võrklaev tuletab meelde, et keskkonnatasud ei lähe kuhugi ära, vaid nende eest makstakse renoveerimistoetusi, ostetakse ronge ja busse, ehitatakse kergliiklusteid ja muud sellist. Ja see raha ei aihtu kuhugi, et selle eest riik teeb erinevaid investeeringuid, et näiteks kortermajade renoveerimine, mida paljud Eesti inimesed on ise tundnud, see raha tuleb sealt, ehitajad saavad tööd, viivad selle raha poodi, inimesed saavad oma kodukorda, elektriarved madalamaks, toa soojemaks ja loomulikult tõuseb sellest ka nende selline elukvaliteet, et sul on soojem ja mõnusam tuba. See on häma, et ilmselgelt, kui on tegemist uute maksudega, uute piirangutega või lausa mõne majandusharu välja suretamisega, siis sellele on oma reaalne rahas väljendatav mõju. See, et kaasnevad ka mingid positiivsed mõjud sellega, ka seda tuleb eraldi arvestada ja see arvestusse võtta. Inimesed peavad ise otsustama, mille eest nad kui palju maksavad ja kui nad ei taha maksta, siis nad ei maksa. Kui ma tahan sõita autoga, kas ma sõidan autoga, kui ma tahan sõita rongiga, kas ma sõidan rongiga, mõlemal peab olema mõistlik turumajandusest tulenud hind, nii soetamise hind kui ka kasutamise hind, aga kui siis riik võtab meilt kõigilt raha ära ja hakkab mingeid asju subsideerima, nii nagu kogu see rohepööre ju tegelikult selle mõttega tehtud ongi, et me mingeid asju subsideerime, mingeid asju trahvime, siis me oleme tegelikult plaanimajanduses ja see plaanimajandus lõppes eelmine kord katastroofiga, lõpeb seekord ka. Eesti valitsus peab praegu Euroopa teiste riigijuhtidega siiski läbirääkimisi, et CO2 kaubandus ei laieneks transpordile ja kütmisele. Kui ärajätmine ei õnnestu, on Eesti seisukoht leppida kokku vähemalt selles, et CO2 hind ei kõiguks suurtes piirides.